Îmamê Ibnu Mace Xwedê jê razî bît vediguhêzît ji deyka me musulmana Ummu Selemeyê behsê pêxemberî diket sallallahu aleyhi ve sellem gotî çend carekê nivêja spêdê xilas kirba piştî silava milavet da davê duaya henê ket. Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'an ve rizqan tayyiban ve amelen muteqebbela. Û di vê dua henê da Pêxemberê Xwedê sallallahu aleyhi ve sellem nîşa me det ku her êkiş me di roja xwe da sê hedef yê diheyn. Her êkiş me rad bîte ve ji ber êkiş sê hedefa. Û her êkê ev her sê hedefe di jiyana wî da nebin, texsîriya di jiyana wî da hey, qusîriya hey. Û her êkê bi duristî se'yê biketin bo evan tiştê tenê, Rabbul Alemîn dê wan her sê hedefa bo dest veynît. Hedefa êkê Pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem Allahümme inni es'eluke ilmen nafi'a. Ya Rabbi ez daxwazê ji te dikim tu ilmekê bi mifa bi rizqê min bikey. Zanîneka bi mifa. Û çenda cane wextê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ilmen nafi'an yê bi mifa. Bo çünkü hinde ilmê hey bes ne yê bi mifa yê bi darar e wekî sihrê. Ew jî ilm e. Bes tu xwe fêr ke dinya te jî tê çû axireta te jî tê çû. Tu dê xusaret bî. ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق. چی خو فێر کەتە vê sihrê قیامەتی وی چ بار و پشکنین یعنی کافرە ئەڤە ژی علمە بەس پێغەمبەری گوت صلی الله عليه وسلم یا ربی علمێکی بفایدە زانینەکە بمفاتۆ بدایە من دا هەندێ بوو مە بگەهینیت کو ئەم لازمە ڕۆژانە سەعی بکەین بۆ علمێکی بفایدە بدەست خۆ ببینین نەیا درستە شەرمە بۆ مرۆڤ مسلمان سپێدش خەو ڕابیت و بمینیت حتا لە بیتە شەv و بمفیتەڤە و سەعیێ نەکەت بۆ بدەست ڤەینانا علمێکێ بمفا چونکی مصیبەتە ڤی زەمانی هەمی ئەوە مە هەندە بسوڕمانیەت هەین دینێ خۆ نزانن یە هەیت بیتە 30 ساڵ 40 ساڵ نزانیت چەوە دە نوێژە کەت یە هەی عەمریوت بیتە 50 60 ساڵ نزانیت نوێژ چ بەتاڵ بن شنی دەیەک مزگەفتێ لە عەردەکی بێژیتێ فلان کەس ئەف نوێژەتە هوسا خەلەتە نوێژەتە دێ بەتاڵ بیت آن حتا نو که احتمال نوێژەتت بەتاڵ بن شنی دێ بێژیتێ پاماڤە چ جارە گولێ نەبووە کەسێ بۆ من نەگوتیە ئەوش بەر هەندێ چونکی تە سەعی نەکردیە بخۆل علمەکێ فایدە بگەڕی ما هەکە تو لێ نەگەڕی دێ چەوە زانی؟ پێغەمبەری نیشاتت دەت صلی الله علیه و سلم هەر سپێدێ تو vê duayê بکەی یا ربی تو علمێکی فایدە برزقێ me بکەی دا ڕۆژێ ژی سەعی بۆ vê تشتێ هەنێ بکەی لێ بگەڕی علمێکی بدەست خۆ ببینی. و دیقەتێ بدەنێ پێغەمبەری صلی الله علیه و سلم علم ئێ بەری دەستڤەینانە ڕزقی. چونکی پشت هینگێ بژیت یا ربی تو رزقێکی پاقژ جی حلال جی بدە من. بەس بەری هینگێ یا ربی علمێکی فایدە. ji ber çi یا ئێکێ چونکی ئەو علمێ هەنێ دبوو تە رزقی حلال جی پەیدا کەت. ئەو علمێ هەنێ بیتە سەبەب تو رزقێکی حلال جی بدەست خۆ ببینی. ئیمام ترمزی خودێ ژێ ڕازی بیت ڤەت گوهێزیت ئەنەسی کوڕی مالکی رضی الله عنه گوتی دو برایەتێک هەبوون. یەکیش وانە تا دەدەف پێغەمبەری صلی الله عليه وسلم گوێ خود دا حەدیثە یدیژی چۆ شۆلت کرد. ئەوێ چۆ شۆلت کرد هات گازندەش برای خۆ کردن یا رسول الله ئەس چ مەشوولی ئەس زەحمەتت بەم فلان و برای منێ تێت گوێ خود دەتە حەدیثە. پێغەمبەری گوتی صلی الله عليه وسلم لعلك ترزق به. گوتی هەموو احتمال ئەو ڕزقی بوتەت هیچیش بەرویە. هیچەوە لێگەڕیانە علمی بوو سەبەبی ڕزقی بوو وی و برایوی هەردووکە. ژبەر هەندێ علم ئەولی. چونکی ئەو ئێکش سەبەبێت ڕزقیە بدەستەوە بێت بخۆل علمی شەرعی بگەڕە. یا دوێ بۆچی علم بەری ڕزقی؟ دا تو بچی ڕزقەکی حلال پەیدا کەی چونکی هەگە تا ئەو علمە نەبی دی ڕزقەکی حرام پەیدا کەی. چەند هەنە المعرضە الدکانە التجارەتێ بازارێت حرامیەت کەن حرامیەت خون. بەش بەر هەندێ چونکی نزانن. پرسیار نەکردە. و پشتی هینگێ ڤێتن تو بزانی. ئەڤا دوێ یعنی رزق و دهین بەحث کەین ئەگەر خودی حەز کەت زادێ لەشیە بەس علم زادێ ڕحەیە و تۆ پتر یە پێدوی زادێ ڕحەی. ژبەر هەندێ نەیا لایقی مرۆڤ بسوڕمانە ڕۆژاوی هەمی بچیت. Lê negerît ilmê şer'î bi dest xwe ve bînît. Berê xwe bidê pisyara malaya bike nivêjê te durist in an ne? Tu xwendinê dizanî kitêbekê bi dest xwe ve bîne berê xwe bidê îbadetê te durist in yan ne? Ezkarê sebah û mesaa bixîne. Elhamdülillah sîdî mîmor çi divêt ilm çî de tê de? Bes divêt te nefsek hebît hej vî ilmî biket lê bigerît dest xwe ve bînît. û kullî rojekê vê duayê ji Xwedê bikey. Ya Rabbi tu ilmekê bi mifa bi rizqê min bikey. Dîsa ulema dibêjin êkîş nîşanê diyet ilmê bi mifa boçî pêxemberî got sallallahu aleyhi ve sellem nafi'en got behsê wî emeliye behsê wî ilmiye ya emelî bi dîv xwe datînît. Çünkü hindekêt heyn tijî sîngê we ilme. Bes çi jê naderkevît. Wekî kompîuterekî ye yê tijîş melûmata bes yê temirandî. Çi fayde jê nahête dîtin. Çend hene hedîs ji ber, çend hene Quran ji ber. Bes tu nabînî emelî bî ilmî bikin. Çend ji me hene dizanin. Meselen bêsitareyiya heram e. Em hemî dizanîn. Kiça me, xîşka me, deyka me wextê ya bê dersûk bît ev e guneheke diket. Mesûliyeta wê ya li ser milê me. Bes kî heye dikete emel çi dibîjite kiça xwe kiça min. Tu haj qiyameta xwe heye. Deyka min tu dizanî ev e dibû te guneha înît. Tu dizanî ev e dê me her duka de te ezabê. Ilmen nafi'en da emel dîf rabihit. Ev e hedefa yekê. Ya ku divêt em hemî se'yê bo bikeyn, roja me ev hedefa henê tê da bît. Paşî bi xwe here armancê dî. We armanca bi cih bîne şerîet bo te danît. Paşî here armancê diyê te heyn. Bi xwe bixîne de çi dikey we bike. Ya duê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem gotî ve rizqan tayyiben Ya Rabbi ez daxwazê ji te dikim tu rizqekê tayyib yê paqiş yê helal yanî bi dest min ve bînî. Çünkü rizq du newan. Tê hey helal, tê hey heram. Tu berev kîşkê ve çûyî dê ew bû te hêt. Te se'î bû kîşkê gir dê ew hêt. Wextê berê te mal hindê bes pare bihin. Hedefa te bes pare bûn, rizq tinê bû, tu dê lê gerî îhtîmala hîla jî dê key, diziya jî dê key, haşa direwa jî dê key, xişê û xiyanetê jî dê key. Bes qaz tijî bû, berîk tijî bû. Bes wextê tu tê bigehî şerîet ya nîşa te de rizq bes yê teyib, yê helal. Te fêr dike te hindê tu yê tembel jî nebî. Yê tên xîret nakin çi şola bikin. Xwe ber çi şola ra nakin. Ya xwe hêla pêviya xelkî ve. Çend cara mirov hindeka şikestî dibînît wextê mirov zanît filan kes pê çêd bît çêd şol ket oya hatiye ber derê mizgeftê xwastinê diket meselen. Û bêlo me bi wan yê çi pê çê nebît yê kes neyî yê nisax. Bes wextê mirov berê xwe didetê cihêlekê zalan baş yê bi quwet yê hatî xwastinê diket. Dilê mirov yê reş dibît. Wextê bab dibînît eyalê wî yê tembel e, yê berda ye, dilê wî ji eyalê wî reş dibît. Xwezî hat rahêlît xwezî min ev eyalê henê neba. Ya şwê musîbetê meztir ew e wextê êk têt bi hêceta dînî xwe tembel diket. Dînî bi xwe dikete pertal da pê çişûla neket. Bila hindek hebin her malekê her mehelekê şûla xwe bes bikene fêrbûna dînî. Hindekê dî mesrefê lê bikin wekî vê hedîsa me gotî. Bes ne mirov ji bêxîretî çünkü mirov xîret nake çi şola biket bêjît pehema diram çime dersekê. Ev jî se'ye se'î. Yani bes dê muhawilê key. Febtegu indallahi rizq. Febtegu indallahi rizq we'buduhu weşkuru leh. Dê wî rizqê ji Xwedê xazî. Se'yekê dê bû key hin tu pê bijî. Wekî dî Xwedê tu bo îbadetiyê dayî. Ev jî nuqteka muhîm e em xwe lê hişyar keyn. 24 saeta şûl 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 xelet e. Hindê bike ew jî hedefeke ji hedefa di roja te de ne hemiye. Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem behsê sê tişta kir, behsê yekî bi tenê nekir. Boçî ez vê dibêjim? Gelekê teyn wextê dibînin cihêl têne mizgeftê, dibêjin ma çêdibît mirov 24 saeta li mizgeftê bît. Pa boçî çêdibît mirov 24 saeta li şûlî bît. Pa boçî hîn nabêjine wa yê spêdê saet 6 7 derdikevin çine şûlî. Heta bi şevê nahêne ve. Û çiyê gulê bî dibêjin saet xoş. Yê rêncber e ev bi kêr xwe têt. Boç tu nabêjî ewî ewê tête mizgeftê û dersa dixînît û ilmî dixînît. Boç ew bi kêr xwe nahêt. Boç seheta wî nexweş. Bes para çavê me tarî kirîn kî para tînît ewê bi qedre. Rizq lêgeryana rizqî hedefeke ji hedefê roja te ne roja te hemiye. Yasê Peyğamberi sallallahu aleyhi ve sellem got ve amelen muteqebbela. Ya Rabbi ez daxwazê ji te dikim tu emelekî qebîlkirî bi rizqê min bikeyî. Yani tu wel min bikeyî ez emelekî bikim û vî emelî ji min qebîl jî bikeyî. Da keş me bi emelê xwe mexrûr nebît. Em yê nivêja dikin elhamdulillah. Em yê têne mizgeftê elhamdulillah. Em yê Quranê dixînin elhamdulillah. Bes da tu nebêjî xilas. Da hêviya te her li dergehê Xwedê bît. Îhtîmal ew emele ji te qebîl nebît. İbn Umar Xwedê jê razî bît gotî لو كنت أعلم أن الله تقبل مني سجدة واحدة أو صدقة درهم ما كان غائب أحب إلي من الموت. گوت هەکەر بەس ئەز بزانم رب العالمین سبحانه وتعالی سجدەک تەنیاش من قبیل کری ئان هەما دەرهەمێکی سەدەقێش من قبیل کری گوت تشتێک لنگ منش خۆشتویتر لێ نەتهاتش مرنێ بو گوت چونکی خودی تعالی گوتی إن الله إنما يتقبل الله من المتقين. رب العالمین عملیش تقوادار قبیل کرد. گوت یعنی اش تقوادار ما خلاص. دابرێتە مینتە لە هەندی عملێکی وسا بکەی خودش تەقبیل کرد. دو چاوا زانی عمل ئەوەی خودش تەقبیل کرد سعی بۆ بکەی؟ لازمە دو شەرتێ دابن. إخلاص يعني أن يدا تبي عملي راضي بونا خودي بتني بيت وجه خودي بيت يا دو اتباع. أو عملة تكيل موافقي سنة پیغمبري بي صلى الله عليه وسلم. سروي ركي بيت يا پیغمبري قوتي صلى الله عليه وسلم. نعملك بيت تجدف خوينا دري يبي دليل بيت. ها أفا أو هرسي هدف بون يت پیغمبري صلى الله عليه وسلم بحث كرين. عملك نافع رزقك طيب عملك متقبل. خود تعالى علمك نافع برزقي مبكت. رزقك باقش عملك قبيل كري. آمين والحمد لله. أمش في حديث پیغمبري صلى الله عليه وسلم ورد گرين. کو پشتی سپیدهیه و مرمش سپیدهیه نویجا سپیدهیه ام في دعاء بكين. بخو في دعاء جبر كين چونكي پیغمبري صلى الله عليه وسلم تكر. وني شمال و عيال و جنكو خيشكو برايت خو بدين. بجيني هميس بدايك في دعاء بك اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. يا دوي ام بري خوب ديني كان فعلا اف هر سي هدفت هني. اتروجا مدى هنا يا نا. وقت نبن سعي بكين ليه بجرين. في عمل هني الدف خوب هيدا كين. في شو هني بكين. يا دي نشامدت كاچوا اسلام اهتمام دايا رزق تي جسدي وصى اهتمام يا دا رزق تي روحي. بري تبدا عبادتي. اف اشد نفسي اف خموكي اف دلگراني اف كآبه هميش تشد بن. اجبرسيا اجبرساتيا رحيت شد بن. رحيت مد برسينا. خطبه بو خطبه هندك مزگفتا نابينن. سال گهت سال هندك دعا ناكن دعا دعاش خدي ناكن. تو نه محتاجي. تو نه فقيري. رب العالمين نه زنگينه. تو بو محتاجي يا خونا جهني رب العالمين سبحانه وتعالى. افا زادي رحاته هذا بي مرتاح بي. ونيشا مدتكو ام حريص بين السر عملت خو. بري خوب دينه. كان اف عمل امكن يخالصه. بري خوب دينه. كان اف عمل امكن ديف سنة پیغمبر صلى الله عليه وسلم. يانا. ام دعاش خودت كان رب العالمين هاري كارما بيت ام هدفت هني بجه بينين. وبردوام يبدا ما سركرنا في ذكري. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. جمع الله بيننا وبينهم في روضات الجنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا أكرم الأكرمين. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا يا أكرم الأكرمين. آمين والحمد لله رب.